Fideo yma mynd i edrych ar amnewid yn cynnwys pwerau. Nawr, mae amnewid Rhifau yn lle llythrennau yn un o'r sgiliau pwysig a foll mewn mathemateg. Mae'r sgil yma yn cael ei defnyddio yn aml iawn yn ystod eich gwersi yn y dyfodol Pythagoras, trigonometreg, hafliadau cydamserol. So fi'n mynd i edrych ar 3 enghraifft. Mae t yn 3 ac w yn 5. Beth ydy gwerth 3t a adio 4w? So i ddechrau hwn, fi'n mynd i amnewid, neu mae rhaid fi gofio beth ystyr 3t. 3t yw 3 lluosi t. Fi'n rhoi cronfachau gwmpas unrhyw beth sy'n cael ei luosi. Adio 4 lluosi gan w. Nawr, y cam nesaf, 3t. Wel, mae t yn 3, so 3 lluosi 3. Adio 4 lluosi w yn 5. Sydd yn rhoi i fi 3 lot o 3 yn 9. Adio 4 lot o 5 yw 20. So 9 adio 20 yw 29. So dyna'r ateb terfynol am yr un yna. Okay. Yn yr ail enghraifft, mae n yn 8 ac mae w yn 2. Beth ydy gwerth n-w adio 2w pŵer 3? Nawr n-w, maen nhw'n sawnd at ei gilydd sydd yn meddwl mae'r lluosi rhwngthyn nhw. Mae adio yn dilyn o fan hyn. 2 yn stuck at yr w, so lluosi w a mae'n pŵer 3. So ysgrifennu hwnna mas yn llawn a cau y cronfachau. Amnewid, sef swapio 8 yn lle n, 2 yn lle w, 2 lluosi yn 2 yn lle w, 2 yn lle w, 2 yn lle w yr un ola. 8 lluosi 2 yw 16, adio 2 lot o 2 yw 2 lot o 2 yw 4, 4 lluosi 2 yw 8, 8 lluosi 2 yw 16, a wedyn 16 adio 16 yw 32. Okay. Un enghraifft i ddod. So yn yr un yma, mae c yn 3, w yn 4. Beth ydy gwerth 2c sgwar? Adio 3c w adio w sgwar. Right, okay. Ysgrifennu mas yn llawn i ddechrau. So 2c sgwar, sef 2 lluosi c lluosi c. Cau y cronfachau. Adio 3 lluosi c, mae c yn 3. Lluosi gan w sydd yn 4. Adio w sgwar yw w lluosi w. Sorry, dyle fi roi c hwnna, w fyna. Cyn bod fi'n amnewid nhw. Okay. So mae hwnna c. Nawr fi'n amnewid 2 lluosi 3 lluosi 3. Adio 3 lluosi 3 lluosi 4. Adio 4 lluosi 4. So, 2 lot o 3 yw 6, lluosi 3 yw 18. Adio 3 yw 9, lluosi hwnna gan 4 yw 36. Adio 16. Os chi'n adio reina at ei gilydd, 36 adio 16 yw 52. Adio 18, 70 yw'r ateb terfynol. Okay. Cymerwch eich amser i amnewid y rhifau mewn yn gywir a cofiwch i edrych yn ofalus ar yr arwyddion adio neu tynnu sydd gyda chi. Dyna ni.